Oh, pining ave dak neli hem along neli pherangke atum aphan kechopha pen kevang apot ta choro parpiklo. Pen neli ning kehang alam kachethanji aphansi neli paklangji aphansi ning hanglo. Neli pu political na lapu aparty pu party aphan neli pudamde. Setame isi abangke lahelo, non charvusei, chebhongsei along along alamthe kehingno nangkeklang ke, kopi apotsi Bihari atum dak nangkhai nangchanrelo. Laso nangkechan abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Bihari atum aphan sorkari gaonbura appointment kipi apotlo. Pini le vang, penap le vang ta atum tokrelo. Lata itum kachere nangji akenangsot. Hamphang do-an aphan ta choningrilo. Lapen KAAC atum aphan ta choningrilo. Lapen ke ahokpet et abangke sorkari gaonbura appointment pi nangji abangke Hills Tribe atum aphan nangvetji. Lata itum chini nangji. Ahoklo. Lapen ke ako aphai nangkebat pulote kopilo pulote non ilitum Manipur along ta langdam tame. Manipur atum nangkevirpo. Lason thakthaksi Tripura ta kevirpo. Laso angkung arlo kamatha jongsi ahok mathathe le pute ilitum Karbi akhei ke virdetpo. Neli choro parpiklo, je KAAC keja atum hamphang do-an aphan ta chorolo, je labangso akam ke itum ahok pen klem nangpo lapen ke neli kipu damji ke lalo, Bihari atum aphan patta ingthannoi ningve amat, lapen ke voter ID ningve amat ingthannoi, lapen trading license ta ningve amat ingthannoi. Jongsi ingthan thekthe pulote penap kachingki kachingvai along setame kachedon avedet tahai. Sulut sudak atum mo nangjap tahai. Lasi don atum Karbi Anglong nilip nihang kedo arat atum aphan ta choningrilo. Ilitum akhei chepangbo nangne, ilitum arat chepangbo nangne, ahokpet pen itum ining aklong pen klemdam nang, lapen chesongji adim chesong nang, pangbar alam nilip arlo abangke 25 nilip homosti along abangke nelitum abang thangnat mathathe terling terdunpo. Neli inut rong arlo keja abanglo, apotsi neta khei aphan chinghondun apotsi lahai alam neli ningjedetlo, don atum kaprek neliphan thang nangdindedet asonte mesenji, mate ning kipung pensi neli la press meet chehangdetlo, alangtum aphan ta choro parpiklo, kadokave nangchepadukdun pen apot, lapen pu neli RA kedo lata APHLC along kam keklem abanglo, lapen pu RA abang ta APHLC along kam keklem, youth nana kam keklem abanglo, lasi kadokave aphan choningrisi ilitum alongri ahoi adui methang cheraikom thekji aphan le bor-ilonang lapen mo pen neli kaningjelo, voter ID ingthannoi Bihari aphan, patta ta ingthannon. Lapen ke alongle ta dak pekrinoi. Anke alangtum jongsi patta along lapen ke voter ID along jongsi ingthan-etlo pulote alangtum dak do thai avelo. Ning hang aling alangtum aphan chinek longpo ilitum. Thengdakji thengdak nang. Klemji klem nang. Karbi Anglong arat dukpik la. Lasi neli nanglitum aphan, Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Kardom. Kekeng ke diang pakeng mande punu. Itum la.